Azul, azul i tikkelt nniḍen. Aql-aɣ deg ubrid n Tadmayt, en direction de Tizi Ouzou. Lḥemdullah, atan yessuli lebni, neɣ uɛiwed n lebni n ubrid gar Tadmayt akk Tizi Ouzou. Akka tettwalim, la circulation tleḥḥu mliḥ, normal akken qqaren. Ad yili akka tura d 4 n tmeddit. Donc ɛawden-as i ubrid, igerrez. Akka tettwalim, la circulation elle est normale, d tameddit n wass. Ur teqwa ara winna-tni i s-qqaren umdegger. Dayen, ɛawden-as i ubrid akken ma yella. Tura aql-aɣ deg ubrid, qrib ad naweḍ ar Draɛ Ben Xedda. Donc akka tettwalim acḥal n wagguren i xedmen dakini bac ad d-qeɛden abrid akini. Swesɛen ciṭuḥ, ɛla kulli ḥal. D aya i d-rebḥen les automobilistes, neɣ imsebriden, inehharen, yewseɛ un peu plus ubrid. Voilà. Mazal llan kra imekwan ur fuken ara complètement, akka am dakini. Mais globalement, ifuk ubrid, ttɛeddayen deg-s les deux voies, uɣalent les deux voies, d acu llan imekwan ur qeɛden ara akken ilaq. Voilà. Mazal-d kra imekwan ur ten-fuken ara complètement, akka am dakini, akka tettwalim. Mais deg ubrid yettawin di Tizi Uzzu, ayma d Tadmayt, kullec iqeɛɛed. Vers Alger, vers Alger, donc la direction vers Alger iqeɛɛed. Dakini mazal kra imekwan ur qeɛɛden ara, akka am dakini, akka tettwalim, ur ifuk ara complètement. Daki mazal ad s-rnun une couche, akka tettwalim, deg umkan akini. Mazal une couche, ilaq ad tt-kemmlen. D lxedma tameqqrant, yeskelfen aṭas diɣen s yidrimen, idrimen, yeklef aṭas. Voilà, daki mazal ciṭuḥ. Mazal amkan akini ur ifuk ara complètement. Aql-aɣ dakini tura d tawwurt n Draɛ Ben Xedda. Syaki i keččmen ar Draɛ Ben Xedda, syaki akka. Dakini mazal ur s-rnan ara une couche nniḍen u tapis. Voilà, bac ad ifak complètement. Voilà, atan dakini, dɣa mazal complètement dakini, mazal-it ur ifuk ara dakini. Akka tettwalim. Donc, d acu, grosso modo, ifuk ubrid. Nebɣa ad awen-id-nawi ttṣawra akini mi d-nuɣal di Lezzayer, nenna-yas c'est l'occasion, neɣ d tagnit anda ad d-nawi akkagi ttṣawra akini, ad d-twalim wid d-irezzun ar Tizi Uzzu, ad walim belli abrid ifuk. Globalement ifuk, akka tettwalim dakini. Donc, akka tettwalim, iqeɛɛed dakini. Tella kan une petite portion n ubrid, cwiya, ta. Mazal cwiya, yiwen umerṣun, mazal ur ifuk ara. Voilà. D aya kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ s ttṣawra akini. Tura ad neffeɣ deg ubrid n Draɛ Ben Xedda. Ad neffeɣ i Draɛ Ben Xedda akkin. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel, maɛlic, ad nkemmel aṣewwer akini. J'espère que la batterie ad teṭṭef. Ayagi i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Voilà. D Draɛ Ben Xedda ar lǧiha-yakini. Voilà. Tura d le tronçon yettawin gar Draɛ Ben Xedda ar Tizi Wezzu, akka d-tettwalim dakini. Voilà, la circulation elle est fluide, leḥḥun normal. Ad nsiyi ad neṭṭef akkagi ayma d tamayin. Voilà, atan yejjini-yaɣ wakini. Waki zdat-neɣ bac ad ndubli. Ay, ad ndubli. Voilà, ndubli. Tura aql-aɣ deg ubrid Tizi Wezzu. Wad Ssebt, dakini i s-qqaren. Wad Ssebt. Tura yella yiwen ubrid daki yettawi l'autoroute vers Ɛẓazga, wayeḍ yettawi ɣer Tizi Wezzu, akka d-tettwalim dakini. Voilà. Kna nkemmel ar Tizi Wezzu, bien sûr. Ata tettwalim ar deffir-i, l'arrière-plan. Ttbinent-d les nouvelles cités yettwabnan. Voilà. Nessawaḍ deg ubrid yettawin gar Tizi Wezzu, gar Tadmayt akked Tizi Wezzu, wakini, ha? Newwi-tt-id di Tadmayt, ama d abrid n Tizi Wezzu. Voilà. Dagi d abrid akka am zik, ur swesɛen ara dakini. D acu ɛawden-as, ɛawden ciṭuḥ deg-s. Voilà. Dagi yewseɛ ciṭuḥ. Xedmen la séparation anagar les deux voies. Séparation d taɛlayant. Tura yella yiwen ubrid dagi yettawi ar Iɛeẓẓugen d Bgayet, wayeḍ yettkemmil ɣer Tizi Wezzu. Voilà. Wakini yettawi akkit Makuda, yettawi ar tama-yin akkit. D acu syakini? Ilaq ad d-ɛeddin Makuda syakini. Ulac, tura d abrid n Tizi Wezzu. Tella une station service dakini. Umbeɛd ad nessiweḍ ɣer Tizi Wezzu. Voilà, donc, aql-aɣ qrib ad naweḍ tura ar temdint n Tizi Wezzu. Aql-aɣ ɣer tewwurt n Buxalfa. Buxalfa, abrid yettawin ɣer le stade, syakini. Stade ajdid n Buxalfa. Ma d dakini, voilà, attan Buxalfa ar deffir-ina. Ma d waki yettawi ɣer Tizi Wezzu. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.